بھی رفتہ رفتہ اسلام قبول کرنے لگے۔ برما اور بنگلہ دیش کے بیچ اراکان کے اس علاقے میں مسلمان Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi keram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí. Aziya February 4 tarík, 2022. Yiántun Borma ókkol zasé, yiánor zasé abar tará kobza gorí félai, yar baade abar yiántun zasé 1828 foijjonto zasé endilla, tarattú zasé abar zasé Ingiraj ókkole loiyaré zasé, 1938 foijjonto zasé Ingirajor hókumotor mazé aiyaré abar Ingiraj ókkole hókumot goijjé, Rohingya relation goijjé. Te hé motabek zasé ódode añárar koum zulumot accíl ódode. Zobana hínor mazé yó ódode zasé Rohingya koumottún ehón gorédde Ingiraj ókkole ziín goijjíl hé ódode, ehón Mog Bormaye ziín eçe zasé Bormar mazé kaida kanun diyé ódode hín tará Ingiraj ókkole ziín zulum goijjíl hínttu kessú aniyaré tará zulum gorówa. Ódode bouzi ain zasé ódode koumor generation ókkolólla buli history hínore añáráttu ze honó zubanor mazé kitab ókkol endilla leká ókkol bair gorí zonor koumor rahmatullah.